Góðan dag, í dag ætla ég að fara aðeins með okkur yfir það hvernig við höldum utan um verkefni sem við búum til í GeoGebru og getum deilt til dæmis með kennara eða hvort öðru og skoðum við hérna fyrst bara heimasíðuna og ef við ætlum að byrja á nýju verkefni eins og kannski þá bara getum við byrjað hérna á GeoGebru Classic eða einhver annarri vél hérna. Þið getið líka byrjað á einhverju verkefni sem þið eruð að vinna og til dæmis ef það er eitthvað sem að þið getið fundið hér sem er spennandi. Það er óendanlega mikið magn af verkefnum, þetta var nú stærðfræðilega ekki satt hjá mér en tilfinningarlega. Þá getið fundið undir Resources fullt af verkefnum eins og ég sé, en undir Profile eða undir Resources og Mine að þá sjáu þið ykkar dót. Og ef mér langar nú að halda áfram hérna með eitthvað sem ég hef verið að gera, ég get skoðað það með því að smella á það, en hér get ég ekkert unnið sérstaklega mikið í því. Þannig að ef ég ætla að vinna almennilega með þetta, þá fer ég hérna í punktana 3 og gera Open an App. Og erum við komin inn í GeoGebru Classic. Nú, hérna ætla ég bara að klára eitthvað hérna. Ég ætla að setja henni það smá texta hérna. Svona nei, ég ætla ekki að enda hérna. Ég ætla að setja inn texta. Svona lítur verkefni mitt út. Hafa það hérna. Og nú ætla ég að skila þessu verkefni til kennara til dæmis. Passa að velja alltaf öruna. En þá get ég farið hér og deila til að fá hlekk á verkefni strax. Eða ég get vistað það, bara sem sýnidæmi og farið svo á heimasíðuna og prófílinn minn og fengið hlekk híðan. Ég get líka búið til möppur til að halda utan um dótið sem ég er að gera hérna og þá bara dreifum maður það inn í viðkomandi möppu. Það sem er kannski svona, já, þægilegast að gera, sérstaklega þegar maður er að safna saman verkefnum sem að hanga saman einhvern hátt. Kannski er maður í starffræði áfanga og vill halda bara utan um öll verkefni sín þar eða er að búa til kennsluefni eða hvað sem þið er að gera, að þá er gott að safna því saman í bók. Það er þægilegt að hafa yfirsýn yfir hluti þar. Sjá líka þegar þið farið í Resources að það eru mjög margar bækur sem eru með samsafna verkefnum sem hægt er að skoða. Nú ætla ég að fara hérna bara þá í að búa til bók. Þá ætla ég að bara create book. Og þetta hérna er bara stærðfræðivalli, heitir bókin mín. Allt annað á að vera bara samkvæmt sjálfkeppnisstillingum. Það er ekkert mikill munur á þessu hérna, private share to link. Þetta er bara til þess að geta deilt með bókinu með fólki. Það er að fara gegnum aðeins stærri prósess til þess að gera þetta public, þannig að þetta sé að googla bækurnar ykkar. Þá geta skrifað einhverja lýsingu. Þetta er bara sýnidæmi. Og veist það. Og þá eru þau komið með, þeir eru búin að vita það, þá eru þau komið með bók sem er bara tóm. Með engum köflum og engum verkefnum. Nú, ef þið viljið hafa þetta flott þá getið þið sett mynd hérna á síðan ykkar, þannig að lítið vel út. En
til að byrja með þess að geta sett efni inn í bókina þá áttu þau að setja kafla í bókina ykkar. Ég ætla bara að kalla þetta hérna. Segjum mig í starfsáfanga og þetta er bara lota 1. Og þá er ég komið með 1 kafla hér og ég vil svo setja nýjan kafla hérna bara til að halda þetta skilaverkefni mín. Þessu get ég þó bara deilt öll í einu lagi með kennarana mínum ef ég vil. Ok, inn í lota 1 er báðar kaflarnir eru náttúrulega tómir núna. Nú get ég farið í Add Activity. Þá kemur yfirleitt svolítið kraðakaf af hlutum. Sérstaklega ef maður er búinn að búa til mikið af dóti þá kemur bara einhvern veginn svona random það sem við höfum búið til. Sem frá 2017, 2013. Þannig að besta leiðin er bara að fara út úr bókinu og finna verkefni sem þið viljið setja inn. Nú ætlum ég að fara bara hérna út úr bókinu minni. Nú sjáum við að starfsvæðabókin mín er komin hérna. Það er engin mynd á þessu hérna. Það bjó ég til svona sýnidæmi þar sem að ég hefði sett mynd á tillisíðunni. Nú ætlum ég að setja þetta hérna sýnidæmi hérna sem ég bjó til inn í bókinu minna. Þannig að þá fer ég hérna í punktana 3 fyrir Details og gerir Add to Book. Og ég er með ansi margar bækur í gangi, þannig að ég þarf að leita hérna, ok, starffræðivali. Og ég get valið í hvaða kafla ég vil hafa þetta. Já, þetta er skilaverkefni sem ég var að vinna hérna. Og ná, ef ég skoða núna bókina mína. Nei, ég ætla ekki að fara inn í vefuna. Ef ég skoða núna bókina mína, að þá var komið hérna undir skilaverkefni sýnidæmið sem ég var að búa til áðan. Nú get ég einfaldlega farið í bókina mína, ítt á sér, afrita hlekkin og sent til kennara míns. Takk fyrir í dag.